Cymraeg Lois Arnold ydw I, a dwi'n mynd I ddarllen pwt bach o fy nofel Gorau Glas, a dyma Alex sy'n gweithio i'r heddlu. Cymraeg Alex dwi I, a dyma Alex. Dwi'n 23 oed. Dwi'n byw yn Aberglas. Dwi ddim yn enwog, person bach dwi I, ond bob dydd dwi'n gwisgo uniform. Dyma uniform. Wedyn dwi'n codi y radio, y cuffion, handcuffs, y camera, y torch a'r ffôn. Person newydd dwi I nawr. Alex Jenkins, heddlu Aberglas, yn mynd ar batrol. A dyma stori cyntaf Alex. Dwi'n mynd ar batrol yn stryd y parc gyda Sian. Sian yw partner Alex yn y gwaith. Mae hi'n braf, meddai Sian. Ydy, mae'r glaw wedi stopio. Ydy hi'n amser cinio eto, meddai Sian. Na, Sian, mae Sian yn hoffi bwyd. Mae dyn yn cerdded I lawr y stryd. Psst, Sian, dwi'n dweud, dyna'r burglar ar y CCTV. Ti'n iawn, Alex, meddai Sian. Esguswch fi, Sir Heddlu. Beth yw'ch enw chi? David. David Beth? Beckham. Oh, ha, Sir. Ble ydych chi'n byw? Miami. Dim joc yw e, Sir, meddai Sian. Dyn ni eisiau siarad â chi. Hei! Ta-ta, feched, mae dyn yn dweud, ac mae'n rhedeg. Stopiwch, dwi'n galw. Mae Sian, dyma Sian, yn siarad ar y radio a'r tîm. Dwi'n rhedeg. Mae'r dyn yn rhedeg fel Usain Bolt. Mae'n mynd at van transit ac yn gyrru I ffwrdd. Sgrech! Y rif! Ond dwi ddim yn gallu darllen rif y fan. O, damo! Dyn ni'n mynd I orsaf yr heddlu. Dyn ni'n dweud y stori wrth Sergeant Roberts. Sorry, Sarge. Mae'n iawn. Mae Sergeant yn nice. Siaradwch â Detective Clark am y fan. O na, dim blinkin' Sherlock, meddai Sian. Sherlock yw Detective Clark, a dwi ddim yn berson nice. Oh, fantastic, meddai DC Clark. Dych chi'n gweld burglar? Dych chi ddim yn gwybod ei enw e? Wel, na, ond... Chi ddim yn gwybod ble mae e'n byw? Na, ond... Rif y van transit. Roedd mwd ar y rif. Pathetic, meddai Sherlock. Dyn ni'n mynd i'r canteen wedyn. Mae Vikram a Kelly yno. Mae Vikram a Kelly yn y tîm gyda ni. Mae Sian yn bwyta curry, rais a sglodion, pwdin jam a cwstard. Ond dwi ddim yn gallu bwyta. Dwi ddim eisiau cinio. Dwi ddim yn hapus. O, paid â phoeni am Sherlock, Alex, meddai Vikram. Idiot yw e, meddai Kelly. Na, fi yw'r idiot yn colli y burglar. Dyn ni'n mynd ar batrol eto. Sorry, dyma llun o Detective Clark, neu Sherlock. Right, dyn ni'n mynd ar batrol eto. Mae llais ar y radio yn dweud, burglar yn saith heol yr eglwys, ti Mr Jacob Jones. Mae Sian a fi yn redeg, y stryd fawr, heol y parc, ffordd Cae Newydd. Phew, dwi'n mes o bwff, dwi'n dwym. A fi, meddai Sian, ac mae curry a'r sglodion yn troi round a round yn fy mola. Saith heol yr eglwys, hooray! Hello, Mr Jones, dyn ni'n dweud.
Ydy'r burglar yn y tŷ? Na, mae ei wedi mynd yn ei fan, mae dyn yn dweud. A dyma Mr Jones, druan, sydd wedi cael burglar. A fan transit, dych chi'n gallu disgrifio'r burglar, Mr Jones? Wel, tal. O dear, dwi ddim yn siŵr, sori. Paidiwch â phoeni, Mr Jones, dwi'n dweud. Dych chi mewn sioc? Dych chi eisiau paned o de gyda siwgr? Ydw, os gwelwch yn dda. O dear. Beth mae burglar wedi ddwyn, Mr Jones? Pethau sentimental, mae e'n ateb. Lluniau. Dwi ddim yn poeni am y fframiau, ond mae llun o Linda a fi. Linda, fy ngwraig, my wife, fy hoff lun i. Linda a fi yn priodi. Linda druan, ac mae e'n crio. Druan a Mr Jones, dwi'n dweud wrth Sian. Dwi eisiau ffaindio y lluniau. Wel, mae'r burglar eisiau gwerthu y fframiau, dwi'n siŵr, meddai Sian. Mae pobl yn y dociau yn prynu pethau. Fences yn y dociau. Right, dwi'n dweud. Dyn ni'n cerdded i lawr heol y dociau. Mae hi'n ddiflas yma, dwi'n dweud. Ydy, meddai Sian. Right, mae stryd fach yma. Dyn ni'n mynd i bob stryd yn y dociau, ond dyn ni ddim yn ffaindio lluniau Mr Jones. Druan. Mae'r shifft wedi gorffen. Wyt ti'n dod i'r canteen, Alex? Mae Sian yn gofyn. Na, dwi'n mynd adre. Paid â phoeni, Alex, meddai Vikram. Dyn ni'n gallu trio a ffeindio'r lluniau y fori. Ydyn, ond dwi'n drist. Dwi'n eistedd ar y bws, yn mynd adre ar y bws, a dwi'n edrych ar y stryd. Yna, dwi'n gweld van transit, van David Beckham. Stopiwch y bws! Dwi'n ffonio Sian. Sian, mae'r van ym maes parcio tafarn y mochyn du. Right, dwi'n dod, meddai Sian. Beth am Detective Clark? Oh, stuffo Sherlock. Dwi'n aros yn y maes parcio. Ble mae Sian? Yn sydyn, dwi'n gweld y burglar yn dod o'r dafarn. Arhoswch, please, sir. Mae e'n redig. Oh na, dim eto. A dyma burglar yn redig. Dwi'n gweld Sian, Vikram a Kelly yn dod i'r maes parcio, ond dwi'n redig fel y gwynt. Yeah, Alex, mae Kelly yn gwaeddu. Dwi'n gwneud fy ngorau glas. Stopiwch! Dych chi ddim yn gallu stopio fi, mae'r burglar yn protestio. O na, meddai Sian. Caffion, Alex. Clic. Felly dyma llun eto i chi. Y burglar a fi yn dal y burglar. Wedyn, dyn ni'n mynd i weld Mr Jones. Noswaith dda, sir. Dyma a'ch lluniau chi. Fy lluniau i, mae e'n dweud. Wir, o bendigedig. Diolch yn fawr. Croeso adre, Linda, mae'n dweud. Mae'n grêt gweithio i'r heddlu.